Namhlanje umhla wokuqala kwinyanga kaFebruwari kumnyaka ka-2022 wongeza kwimbali okanye mhlawumbi kubutyebi bembali yesisithili sase-Alfred Nzo. Nalapho ke kusuku lanamhlanje sibona ongomnye wenzalelwane zalapha kule ngingqi ye-Alfred Nzo, ujaji Mbuyiseli Madlanga, engomnye wabantu abachongiweyo into okokubana singambona mhlawumbi ethatha isikhundla sokokubana yabe yijaji entloko kwilizwe loMzantsi Afrika. Mhlawumbi uzawufuna ukwazi uba xa sithetha ngojaji Mbuyiseli Madlanga sithetha ngabani. Apha sithetha ngomntu okhulele, uzalelwe wakhulela ezilalini. uJustice Madlanga uzalelwe kwilali yaseNjijini kwidolophu yakwaBhaca apha kulo mmandla wase-Alfred Nzo. Nalapho ke amabanga akhe aphantsi ewenze kwisikolo iBuffalo Neck ekwapha kulaa mmandla waseNjijini. Ukanti ke phumi lapho wahamba wayofunda amabanga akhe aphezulu eMariazell kummandla waseMatatiele ekwalapha nayo kule ngingqi ye-Alfred Nzo. Kanti ke lo mntu sithetha ngaye ukwazile ke uqhuba nezifundo zakhe de wabe kanti ufundela ezomthetho. Nalapho ke ii-masters zakhe aye wahamba uzenza kumazwe ngaphandle eAmerica ncakasana. Justice Madlanga lo sithetha ngaye ke wachongwa into okokubana abe yijaji kuMthatha High Court kwiminyaka eminintsi eyadlulayo. Ngelo xesha wayeneminyaka engama-34 kuphela, eyona jaji yayikhe yancinci kwilizwe loMzantsi Afrika ngelo xesha. Ukanti ke kwamthatha kuphela iminyaka emithathu sebenza njengejaji phaa ke kwimthatha High Court phambi kwento okokubana azibone sele echongwa kwakhona into okokubana awubambela kwi-Supreme Court of Appeals phaa ke kulaa mmandla waseBloemfontein. Ukanti ke siye saphuma silijelo losasazo i-Alfred Nzo Community Radio sahamba jonga le ndawo azalelwe kuyo uJustice Madlanga. So loo nto ke ngoku ikuxelela into okokubana siza kondlalela umfanekiso ubone into okokubana lo mntu sithetha ngaye usuka phi kulaa ndawo nje ngoku. Now that one of your own, Bhuti Mbuyiseli Madlanga, has been shortlisted kubantu esinethemba lento okokubana mhlawumbi angayithatha iposition yoba ngu-Chief Justice kwilizwe loMzantsi Afrika, of which it's one strong pillar kwi-governance yethu, uyabo. Because xa sithetha nge-Chief Justice njengoba sisazi into okokubana urhulumente wethu unamanqina amathathu. So uChief Justice ngomnye wabantu ababaluleke kakhulu after i-president, uyabo. Wena njengomntu omtsha waseNjijini apha azalelwe khona, wakhulela khona, wafunda khona lo tata, what's your take as umntu omtsha? Ndicela undibambele. Ndiyabulela bhuti ngokundinikeza le opportunity uba ndithethe ngotata uMbuyiseli Madlanga, of which ngutata. And utata utata uMbuyiseli Madlanga usimotivate kakhulu silulutsha apha elalini, because sibonile ukubona laa nto kuthiwa umntu yi-role model yakho. Yabo, utata uMbuyiseli Madlanga noba ukhulele ekhayeni elinjani, but xa ufika kuye ufika engutata, engumzali, then akubonise uba kumele awenze kanjani ukuze uphumelele ebomini. Then nathi ke siyabona ke izinto ezenzekayo apha ekuhlaleni. Ubutata uMbuyiseli Madlanga uyasibonisa i-direction, and indawo okhulele kuyo ayithethi uba angeke ufike kulaa ndawo akuyo yena. Uyasibonisa uba noba sihleli nje kwezilalo ezijikelezwe ezintaba, ungakwazi ukuba uproceed in life, usucceed in life. Ilizwe nokulibhekisa kubantu abatsha, taking from kule nto ugqibo ithetha uba indawo osuka kuyo ayithethi kuthi uya kulaa ndawo. Ilizwe elingalitsho ebantwini abatsha ndingatsho ndithi isikolo is the key to success, yabo bhuti. So singabantu abatsha mela siye esikolweni. Isikolo yinto, mandingatsho ndithi isikolo wena bhuti, nangona ungasibona nje sihlela apha emakhaya, but sifundile ngokwethu qha sifumana imisebenzi kuba urhulumente wethu uniyamazi uba urhulumente onjani. But ke kweli cala ebantwini abatsha ndingatsho uba masiphakameni sijonge uba abantu abadala kuthi benza njani, sinyathele kwii-footsteps zabo. But singabantu, it's human nature into okokubana andazi we always strive into okokubana ingase ndingabhetele kunobani, ingase ndingabhetele kunobani. Now uba mhlawumbi ungakusicacisela into okokubana ukubaluleka kokuxhasa one of your own.
ukubaluleka ukuxhasa utata uMbuyiseli Madlanga it means a lot to us, and emela simnike isupport yethu ngayo yonke indlela. If babekuthiwa kuyenzeka bekumela simnike isupport yethu ngayo yonke indlela, because uphuma apha kule lali, so le lali si-proud ngotata uMbuyiseli Madlanga uba no makakayibambe le position. Ibingumnqweno wam uba angayibamba le position yobu-Chief Justice. Ukanti ke ngoku phakathi kwabantu endihleli nabo omnye uyazalana kwakunye naye utata uMbuyiseli Madlanga, njengoko besesitshilo ngaphambilini into okokubana lo mntu sithetha ngaye ngumntu who has been nominated into okokubana bekwi-top 4 yabantu esingababona ingabanye babantu abathatha izigqibo kurhulumente wethu okokuthi Chief Justice kwipalamente yoMzantsi Afrika. Ndithetha nawe njengoku ndilapha kule ndawo yaseNjijini, nalapho wazalelwa wakhulela khona, kwaye kwamabanga akha phantsi uMnumzana Madlanga uwenze kule ndawo. Ngoku apha phambi kwam ndinomatshezi okungumtshana kutata Madlanga. Tshezikazi, masibulise sikwamkele. Okokuqala sicela nje ukusixelela into okokubana wena ungubani, uyintoni kuJustice Madlanga? Lo uthethayo ngubongeka Mqokozo ongumtshana ke kwaMadlanga. Utata uMadlanga andikwazi nokuqala uba ndingaqala ndithini ngendlela ayiyo. Utata uMadlanga ngabantu abathobekile kokuqala, ngabantu abasebantwini, ngabantu ababathandayo abantu, ngabantu abakwazi ukunceda abantu. Utata uMadlanga uthi xa uya kuye uyokhala ucela ukuncedwa uyakwazi uba akuncede, engakuncedi ngoba efuna uba umbhatala okanye ulentoze umncede. Ungumntu obebathanda nabantwana, kangoba ebeke club apha elalini, beke wabancedisa kakhulu abantwana ukubaqoqa kwizinto bebezenza, ibhola, ebathengela ikiti, ebathengela yonke into. Ungutata onothando. Kangoba phakathi kwelali apha like sinomgidi okanye sinesingcwabo, awungeke umhlule uthi nangu utata uMbuyiseli oyinto ethile, ebengutata ofana nabanye ootata. Uba kunxitywe i-overall ebenxiba i-overall ubungeke umhlule kwabanye ootata. Ebengumntu oxhasayo kwizinto zonke ekuhlaleni nje ofikelelekayo. Akho mntu omosabayo utata uMbuyiseli apha elalini ngoba ngutata onothando ofikelelekayo. Xa unengxaki uyakwazi ukuya kuye futhi ungenavalo ngoba ngumntu onothando. Ungumzali wabantwana bonke, wamakhaya onke. Andithethi apha eNjijini, andazi uba singathetha sithini ngaye. Nam ndiyabonga, inkosi. Jalamba, siyabulela kakhulu. Kanti ke kwakhona sinaye ongomnye wabahlali balapha elalini. Xa sithetha ngabahlali kule game sithetha ngomntu omtsha ekungomnye wabantu endicinga into okokubana bayakwazi ukungqina into okokubana xa sithetha ngoMbuyiseli Madlanga sithetha ngabantu. Bhuti ubungasondela nje kancinci apha. Bhuti wam, khawukusinike igama lakho uba ungubani, ungowaphi, umazi kangakanani uJustice Madlanga? Mna bhoti ndiwunyawo ozothahlo ndaweni eziqhelekayo, hlamba ngobende impondo ufakwe ifaka njengoba ndibehlanga amanzi. Ndihlamba igazi lomntu, ndihlamba ngale nyamazana ndisemampondweni. Ndihlala apha, igama lam nguSimzuzile Mute owalapha eNjijini. Utata uMbuyiseli ndimazi kakhulu mna because noba unengxaki phaa kuye njeba emkhulu yena thina njengoba sibancane kuyibhati akasibizi ngohlobo uba thina sizinto ezithile. Sifana nawo sinamanzi apha elalini, siyakwazi sibe namanzi nombane sesanawo ingxaki yakhe. Siyamthethela utata wethu lo, kasemlahle. Kufuneka uba kuyavula simvotele utata wethu esimthandayo lo. Amen. Nkosi bhuti, siyabulela kakhulu. Mna ndinguKenneth Sakhiwo Nogwaba, uGqebashi isiduko. Ndingowalapha eNjijini. uMbuyiseli Madlanga ndifike apha eNjijini ebesafunda, kangoba ndimkhumbula nangexesha lokusweleka katatakhe evela kuyenza izifundo zakhe. Endibona uba ngoNtontoni ubani i-masters phesheya. Ndingalibasanga ngumntu endingathi ukhulele kum, ndiyamazi, ndazi uyise, ndazi unina, ndazi nangexesha lomphanga kayise. Okay, ungumntu ke ozithobileyo,
apha elalini njeba isikhundla sakhe singaka nje siphezulu kangaka nje ulingana nathi uthi bhuti apha kum mna ndimhloniphe ndithi Rhadebe ngoba ngumbuyiseli kum ndimhloniphe ndithi Rhadebe uba kukho into apha elalini unesandla akaphakamanga ohlobo loba isandla sakhe senkxaso siyawuba sebantwini abaphakamileyo. Inkxaso yakhe isemntwini wonke nabaphantsi nabangakanani unenkxaso uMbuyiseli Madlanga. Sendithetha uba laa nto sivuyele laa nto uba sive okokuba ungomnye wabalungele ndingathi abachongiweyo for uba bakhokele iijaji. Sivuyele kakhulu, ndangavuyi qha mna ndavuya ndathandaza. Ndathi inkosi sike siviwe nathi apha eNjijini siyindawo ephantsi engaziwa nokwaziwa apha eSouth Africa le, kodwa ngenxa kaMbuyiseli sitsho savela. Siyabulela kakhulu sinqwenela uba endiqonda uba nelali le sinqwenela uba avele uMbuyiseli naye akakhokhele. Isikolo esi sethu esesilapha besikade besijunior sakhuliswa nguyise kaMbuyiseli utata uPhakamile Madlanga, ubani uGladwin Phakamile Madlanga. Sakhuliswa nguye ekuthe xa kufikelela into yoba sikhuliswa futhi ngoku sasweleka kwafumaniseka uba xa sasikhetha amagama uba kuzawuthiwa yintoni kwaphumelela igama likaPhakamile Gladwin Madlanga, kangangokuba nangoku ke ungasuke uzive ezo ndaba uba ayiseyuBuffalo Neck ngoku seyiPhakamile Madlanga. Thetha uba siyayivuyela kakhulu loo nto, siyayonwabela, siyathandaza. Ndina 42 years ndilapha. Ndifike kutitsha yena uTitshala Madlanga. Waba nedeputy yakhe ke ebingu bani uZulu lo ubisa waba nedeputy yakhe ebingutitshala uZihle. Wathi xa epenshela washiya ideputy yakhe utitshala uZihle. Andiqinisekanga ngokuthi uMbuyiseli ufundile apha, kodwa into endiyaziyo nje eyoba hayi ingathi bese kwiiklasi eziphezulu. Ingathi bese kwiiklasi eziphezulu ngoba ekufikeni kwam ngoba ndiqikelela uba ngeli xesha kubhubhuyise wafika evela phesheya apho wayewenza khona ii-masters zakhe. Wafika evela phesheya, so andiqinisekanga ngokufunda kwakhe uba wafunda apha. Enjalo loo nto siyathandaza kuba uThixo angasikasenzela inceba sive ezindabeni uba hayi uphumelele. Omnye wethu. Uphumelele, omnye wethu. Singavuya kakhulu. Nkosi kakhulu. Hey, wazi uba ndilibala into ezinkulu. Uyise kaMbuyiseli apha elalini kukhona abantu namhlanje abazititshala nabazintoni nabaphezulu ababekhuthazwa nguye. Yabona thina nje wasiphantsi nje bendisemtsha ngoku ngelo xesha lokufika kwam. Ndiyaqonda uba bendiselapha bandiphazame ndiselapha ko-35 years. Kodwa wawungathi yitshomi yam indlela owayezithobe ngayo uyise oMbuyiseli aba besabancane. Indlela
awayegudi ngayo. Njeba esi sikolo sithiywa ngaye nje, sithiywa ngaye ngenxa yemisebenzi yakhe, hayi njengoba sithande ifemeli, no, ngenxa yemisebenzi yakhe. Kanti le misebenzi yakhe emihle wayishiya ebantwaneni. Indlela abazithobe ngayo abantwana bakaTishari Madlanga awungeke utsho uba bafunde ngolu hlobo. Loo nto ke mphulaphula ekhaya iyakuxelela nje kalula into kokubana indawo ozalelwe kuyo ayithethi ukuthi yindawo isiphelo sakho esibekwe kuyo. Nabani noba usuka kweyiphi indawo unamathuba alinganayo ehlabathini. Ndiyakubelelo xesha ke siphinda sidibana kwakhona thina elixolweni.